Tere õhtust, head vaatajad! Ilusat Eesti lipupäeva õhtupoolikut! Jalgrattateede valmimine kesklinnas, imekaunid lillelõhnad botaanikaaias ja põhjus meelde tuletada, et avalikus linnaruumis on alkoholi tarvitamine keelatud. Tallinna uudised alustavad. Gonsiori tänaval lõik jalgrattateest hakkab valmima. Pärast seda hakatakse kesklinnas ka uusi teid juurde joonima. Eile kinnitas linnavolikogu, aga tähtsa rattatee projekti, mis hakkab ühendama Lasnamäed ja kesklinna. Nii pea kui Gonsiori tänaval on jalgrattatee valmis saanud, siis hakatakse südalinnas mujalgi jalgrattateid maha märkima, et saaks jaanipäeval palju paremini jalgrattaga sõita. Nii nagu Gonsiori tänava lõigult näha, hakkab linn üha enam igale liiklusvahendile oma radu tegema. Kui me tavaliselt oleme näinud ette seda, et jalgratturid peaksid autodest olema eraldi ja saama turvaliselt liigelda, siis nüüd me mõtleme üha rohkem ka sellele, et jalgratturid ja jalakäijad liiguvad erinevatel kiirustel ja et kuidas ka nendel omavahelist turvalisust tagada. Kui tuua välja olulisi objekte, mis näiteks jalgrattaga liikumise turvalisust parandab, siis selle sama Lasnamäe projekti kõrval on oluline näiteks ka Vabaduse puieste ja Männikude ristist minev kergliiklustunnel. Linn on tänavu kergliiklusteede rajamisel eraldanud 10 miljonit eurot. Lasnamäe rattatee ühendus kesklinnaga luuakse Euroopa regionaalarengu fondi abil. Sellel välisprojektil on rattateede arengus Tallinna jaoks väga oluline koht. Me saame ühendada Lasnamäelt tulevad teed ka teises etapis Kadrioruga, ehk et me liidame erinevaid juppe, mis meil täna juba linnaruumis on valmis ehitatud. Ja kui me võtame selle, et meil eelarves on suurusjärk 10 miljonit kavandatud ja selle välisprojektiga me saame juba 1,5 miljonit siia rahakotti välisrahastust juurde, siis see näitab seda, et jalgrattateede ehitamine ühtepidi on küll kallis, aga linnaruumis kindlasti väga olulisel kohal. Huvitaval moel ei võtnud eilsest hääletusest jalgrattatee projekti üle osa sotsiaaldemokraadid, kes on ennast rattateede eest võitlejaks tembeldanud. Paraku ei leidnud Tallinna sotsiaaldemokraatide juht Raimond Kaljulaid aega, et Tallinna uudiste paarile küsimusele vastata. Täna on Eesti lipupäev, tähistamaks 37 aasta tagust juunipäeva, mil toonased Eesti üliõpilased pühitsesid sinimustvalge oma tunnuslipuks. Tallinna silmestas tänast lipupäeva vabaõhukontsert Vabaduse väljakul. 4. juunil Eesti lipupäeval heiskavad sinimustvalge riigi ja omavalitsused, kuid ka teised soovijad. Lipupäev algas juba täna hommikul kell 7 pidulikud tseremooniaga kuberneri aias. Päev jätkus õhtuse kontserdiga Vabaduse väljakul. Ajal, mil me vajame tegelikult eriliselt sellist rahvast ühendavaid ideid ja tegelikult ka sümboleid, siis Eesti lipp on just üks nendest, mis on sümbol, mida me kõik tegelikult ju pühaks peame. Ja selleks oleme palunud Vabaduse platsile Eesti Kaitseväe orkestri. Siia Vabaduse väljakule kogunevad juba inimesed lipupäeva tähistama. Kontsert juhatab sisse Jaani kiriku kellamäng ja siis juba astub lavale Kaitseväe orkester. Täna mängite esmakordselt kellamänguna Eesti lipu meloodiat ning orkester esitas tuntud isamaalisi palu. Mida sümboliseerib Eesti lipp teie jaoks? Eks see Eesti riiki sümboliseerib? No Eesti vabariigi Eesti rahvast. No väga uhke. For me it's about experiences because I'm Erasmus student here 1 year and I was also curious which date was established this flag and it seemed me it was like in 19th century and it's really long time because in Slovakia we don't have that much like old time flag. Emotsionaalsel üritusel võttis sõnaga Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart, kes meenutas meie lipu olulisust ning soovis kõigile head lipupäeva. Me oleme harjunud sellega, et Eesti lipp on riigi sümbol ja muidugi ongi, aga mitte ainult. See on meie ajalooline väärtus ja tegelikult Eesti lipp suudab kokku viia meie mõtteid, meie eesmärke, meie tunneid, aga tegelikult ka kohustus. Esmakordselt tähistati lipupäeva sinimustvalge lipu pühitsemise 120. aastapäeval aastal 2004. Korduvalt on meil räägitud sellest, et avalikes kohtades on alkoholi tarvitamine keelatud. Ometi on ilusate ilmade saabudes üha rohkem inimesi avalikust linnaruumis kangemat kraami manustamas. Seni piirdus mupo taoliste rikkumiste puhul hoiatusega, aga kuna olukord ei ole paranenud, ootavad nüüd tänavatel alkoholitarbijaid ees trahvid.
Tallinna avalikes kohtades on alkoholi joomine keelatud ja rahaliselt karistatav. Ometi on munitsipaalpolitsei kinnitusel inimesed jooma hakanud oluliselt rohkem kui varem. Iga päev me saame kaebusi selle kohta, et juuakse bussipeatustes, juuakse parkides, isegi laste mänguväljakutel, et me peame reageerima iga päev sellistele kutsetele. No mina tean, et te olete teinud ju hoiatusi siia maani. Kas olete nüüd asunud trahvima, kui kord on käest ära läinud? Ja nagu praktika näitas, et nendest hoiatamistest eriti tolku ei olnud. Ja nüüd tõesti Mupo hakkas rikkujaid karistama. No räägime just nimelt trahvi numbrist, et las inimesed saavad teada, mis neid ees võib oodata. Maksimaalne karistus on 400 eurot. Eks siis kui see on esimene rikkumine, võib vabalt saada 60 eurot või 80 eurot, aga kõik sõltub konkreetsest situatsioonist. Reidile suundusime Põhja-Tallinna ja juba esimeses paigas jäid mehed vahele. No nelzia, et alkohol. Nelzia, tak suvod on stoid, on prosto stoid, zakrit, ja nikto ne upotrebljaet. Aga tegelikkuses suutis Mupo tarbimise ikkagi fikseerida ja mees sai ka trahvi 60 eurot. No, posedim, poboltam, šahmate poigraem. Bavait, da, obizatelno, on tam. A, eta putelka tam, vot. Это лекарство. Лекарство? Да. А покажите мне, пожалуйста. Edasi suundusime Kopli pargi piirkonda, kus taas kaks meest tänaval õlut jõid. Ma ütlen ausalt, et eile läks pikaks. Tahtsin lihtsalt ühe õlle võtta. Et saada, ma oli käsikes niimoodi. Ma ei näe ära, ma käsi palju sirgub. Ma ei saanud mitte midagi teha. Ma pidin selle õlle ära jooma ja siin oli hea vilu koht. Alkoholi tarbimine, alkoholi liik tarbimine kindlasti on vägagi ohtlik ja noh, arvestades ikkagi jällegi selle üleviidise olukorraga, kus me praegu oleme ja kus me oleme olnud, kus eks ole eksperdid on öelnud, et alkohol on ka selle viiruse üks parimaid sõpru. Tallinna linnavolikogu valis endale uue aseesimehe, kelleks sai reformierakondlane Kristen Michal. Tema kandidatuurile andis oma hääle 55 linnavolikogu liiget. Seni volikogu aseesimehe ametis olnud Mart Luik astus hiljuti volikogu liikme kohalt tagasi ja tema volitused lõppesid 9. mail. Tallinna linnavolikogus on kaks aseesimehe kohta, üks koalitsiooni ja teine opositsiooni käes. Kristen Michali kõrval on linnavolikogu teine aseesimees Helve Särgava. Keerulised perivägivalla juhtumid, mis toimuvad kusagil teises toas, kusagil kõrvaliste silmade alt eemal, ei jõua avalikuseni. Kuid selleks, et olukorda muuta, on vaja sellised juhtumid päevavalgele tuua. Homme Eesti Noorsooteatris esietenduv dokumentaallavastus Teises toas annab oma vanuse, et olukorda muuta. Dokumentaallavastus Teises toas on sündinud 37 intervjuust lähisuhtevägivalla ohvrite ja vägivallatsejatega ning valdkonna ekspertide kaasabil. Lavastuses kõlavad väga isiklikud, valusad ja keerulised lood. Tegelikult see on maailma kõige raskem asi dokumentaalteatrit tehes, et kui sul on lugusid rohkem, kui sa suudad laval ära jutustada, et mille järgi sa valid. Eks me valisime selle järgi, et see pilt oleks võimalikult mitmekesine. Me ei räägi ainult usikaga näkku löömisest, et me räägime ka vaimsest vägivallast või seksuaalsest vägivallast või majanduslikust vägivallast, millel on võib-olla veel palju raskem sõrme peale panna kui sellele füüsilisele vägivallale. Näitleja Laura Nõlvak, kelle mängida on kaks rolli, ütleb, et kõige raskem on olnud ohvritele kaasa elamine. Mulle väga meeldivad mu rollid. Mulle väga meeldivad need naised, keda ma mängin. Ma imetlen neid, ma austan nende mõtteid, nende visadust, nende nagu sitkust ja tugevust ja ausust. Lavastuses selgub, kas ja kuidas on võimalik murda välja vägivalla korduvatest mustritest. Kas see, mis toimub Teises toas, puudutab vaid neid, kes seal on, või meid kõiki. Teatrisaali on oodatud ka kõik need, kellele teema tundub võõras või seda isegi pelgavad. Me hästi tihti kohtame tegelikult ka selliseid küsimusi, et aga eks naine ikka ise oli ka süüdi või et miks ta ära ei läinud, mis tal viga on ja mõnes mõttes nendele korduma kippuvatele küsimustele me oleme ka püüdnud just nende isiklike lugude kaudu vastata. Kuna lavastus on suunatud nii noortele kui täiskasvanutele, siis esimest vaatust mängitakse kahes eraldi saalis. Kui tulla perega teatrisse, siis lapsed saavad minna ühte saali ja vanemad teise saali. Ja siis teine vaatus on siis kõik vaatajad siin selles ruumis koos. On hästi oluline rääkida sellest teemast mingis mõttes võimalikult noorte inimestega või võimalikult vara puudutada neid teemasid, et
noh , et ütleme , et mitte tegeleda tagajärgede , vaid ennetusega . Juunis jõuab etendus vaatajateni 5 korral ning peale seda taas oktoobrikuus . praegu on ilus aeg , mil väga paljud taimed õitsevad ühel ajal . Lisaks õite ilule ergutavad aga meie meeli ka taimede lõhnad ja just lõhnadega kutsub botaanikaaed nädalavahetuselt tutvust tegema . Sellel nädalavahetusel on kõik oodatud botaanikaaeda, sest näiteks homme laupäeval saab siin tutvuda lõhnataimede imelise maailmaga ja pühapäeval õpetatakse tegema häid loodusfotosid. Laupäevasel teemapäeval lõhnataimede radadel saab lisaks taimede lõhnamaailma nautimisele valmistada ise ka lõhnasegu ja kuulata loengut aroomteraapiast. Millist lõhna iirist annavad? No iiriste lõhn on väga mitmekesine ja kui te tulete ka nüüd meile jalutama, siis püüdke kogeda erinevate sortide lõhna, sest see on küllaltki erinev. Nii et saate erinevaid kogemusi ja tegelikult mida aroomteraapias kasutatakse ja ka parfümeerias hoopiski risoomidest valmistatud lõhnaainet Orris Root, mis on väga hinnaline ja väga meeldiva lõhnaga. Mis see toivaline sireli lõhn? No, kus kasutatakse sireli lõhna? Kas parfüümides või kus kohas? Jaa, sirelist saab teha ka meeldiva lõhnaga parfüüme. Lõhnad on kiirem tee alateadvusse, mis mõjutavad meie meeleolu, meie mälukeskust, limbilist süsteemi, kus on meie ärkvelolekukeskus, naudingute keskus ja mälukeskus. Nii et me saame ka lõhnade abil oma lapsepõlve näiteks tagasi, et kui me nuusutame mõnda lõhna, mida me lapsepõlves tundsime, et meil on võimalus nagu ajas tagasi minna oma ilusate mälestuste juurde. Töötuba hea loodusfotosaladused on aga avatud pühapäeval. Seda töötuba juhendab Urmas Tartes, kes on kõigile tuntud ja meie armastatud loodusfotograaf. Nii et tema jagab oma kogemusi, väärtuslik info. Ilmateade lubab, et meid ootab ees suve soe päikseline nädalavahetus. Eeloleval ööl on vähese pilvisusega kuiv ilm. Puhub valdavalt põhjakaare tuul 1-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 19-22 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on selge ilm. Tuul on muutliku suunaga, puhub 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur 9-11 kraadi. Pühapäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub loodetuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 20-22 kraadi, rannikul kuni 17 kraadi. Esmaspäeva öösel selge ilm, puhub põhjakaare tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Esmaspäeva päeval vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 21-23 kraadi, rannikul kuni 18 kraadi. Tallinna uudistest selleks nädalaks kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Kohtume taas esmaspäeval, pühapäeval, aga teeb Kristiina Grönström hoogsa tagasi vaate nädalale ja seda saates Tallinna Panoraam, mis algab kell 18, kanal 11. Ilusat õhtut!